Jadi di sono aing au jongjong sian punguan Raja Pajahitan buru bere iba bere. Nah dong di sektor marina Tanjung Ucang. Pasahaton selamat ma dilaiku doho itoku nunga hobe par rumah tangga muna di bagasan satikyon. Terlumubi matuho itoku. Takas do naki binege lainamion songon dulu do di punguani. Alani tangyang nami itoku saya dipergugui Tuhan maho menguduti ulaon naung ni ulahon nilai namion. Gabe maho atong gabe ina di rumah tangga ina na hubas jalan na mendukung tu saluhut pakubason ni lain namion. Pos marohanami ito barita nauli, barita nadinggan, barita horas do. Bigyon nami siya kamu kay ibotom nadong di luar batamon nang soni nadong di bona pasugit. Alani tangyang nami toktong asa di pasatuhan ma akan nasinita ni rohamuna hobar tulomo ni rohani Tuhani. Na utama itoku unang lupa martangiang ngajumulo hamu nawar rumah tangga. Alanido ditikyon hokma rumah tanggamu gabe rumah tangga Kristen sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni huria nang songoni di tonga-tonga ni jolo ni Tuhani. Imana boy terpasah tahu di tikyon pasahaton nami manon ulus nagajang sitoro rabu asa Tuhan tade batama yang go namangulosi todimu anggoon hola parhitiedo patardo di berek kamu songo dia uloson alanido songo nido nang patar ni holong nami tuhamuna laiku dotot ibotoku sahak manauli sahak manadenggan ditupah hamatan dari bertua debata marhite ulaon di bagasa tikyon songo ni mana boy terpasahat tami siap punguan nadong di sektor marina Tanjung Ucang ima punguan di Raja Pajahitan horas marihita saluhuna Tuhan mulai hati di perpungata sisa dahata mahitate amang inang. Jadi selamat menjalani kehidupan yang baru Tuhan Muda 2 laedot ito. Semoga Tuhan memberkati rumah tangga kalian. Hiduplah lebih baik lagi. Belajarlah dari pengalaman yang ada dan selalu bersyukur atas kehidupan yang diberikan. Tuho ito ngasude akaulah-ulam kai botom paribam murotuson menghadapi ulat tahun. Harapan nami sian pengurus kota Batam termasuk mah itu punguan. Ate itu luluya ka bapam akai botom. Ya. Doa kami, harapan kami semoga Tuhan memberkati rumah tangga kalian. Apapun yang kalian rencanakan, yang kalian gumuli dalam kehidupan rumah tangga, Tuhan turut campur di dalamnya. Sehingga kalian bisa mendapatkan sukacita di tengah-tengah keluarga dan rumah tangga. Jala dongdo kubuah kami, ulos sian kota Batam, imanggaran dasar anggaran rumah tangga. Nata sepakati bersama teh nado tua. Napuran ni parsoburan, tugabir sitapongan. Takas mamu saya sauduran, jala toktong masih haholongan. Asapang siopat suhi, solup siopat bale. Sorang madihamu anak si partahi, dohot boru siolo gabi. Saat-saat di solu masat tu botean, tohoma di rodang ni bulan. Upasa tami maulos tulai dot ito namion, saat mahamu tu panggabean, sahat matu par horasan. Amang padde nami,